Bu seniñ çölleriñ, der maña toğaylar, Bu seniñ Vatanıñ, dep aytırlar olar. Oqu, oqu, soñra seniñ de de onı oqutmaycaqqa oşaylar, seniñ de kiçik, güzel ağzını bağlaycaqlar. Arqadaşlarım qanını büyüklerine qarğay ediler. Noman Çelebicihannıñ bu ğayelerini, bu qaramanlığını biz yaş nesilge siñdiremiz ve böyle kibi yarışlarda bu neticelerni köremiz. Yani balalar öz eserlerinde obrazlar yarata, şiirlerini oquğanda olar o devirdeki olğan duyğularını bizge köstere. Yani böyle kibi merasimler, elbette, bizim bizim halqımıznıñ, bizim yaş nesilimizge bir ruh bere. Biz Qaradeñiz Production olaraq bu yarışqa er yıl qoşula edik, bu yıl de böyle aktiv bir sürette qoşuldıq. Esas maqsadımız, ebet de, qırımtatar qırımtatar tilimizni bu yaşlar, talebeler arasında populâr etmek, edebiyatımıznı, şairlerimizni bildirmek, tanış etmek. Bu konkursta men ekinci yıl iştirak etem, çoq begenem. Bu konkurs menim ayatımda büyük rol bir oynay ve menim ayatımda degil de, ve bizim halqımız içün büyük rol oynay. Çünki böyle bir konkurslar çoqça olsa, bizim halqımız küçlü olur. Böyle konkurslar pek müim, çünki başta bir balalarımıznı terbiye etemiz milliy ruhta, ana tilini ögrenmege.